Sizothatha ngetopic ethi display bonakalisa growth in sanctification by changing. Mabake abantu babona uba uyakhula elukholweni ngokuya utshintsha. Utshintsha. And ndiyanithembisa eChristian family akuzuba into elula ukuhlala lapho ungatshintshi. Uba awufuna ukutshintsha sokuqhephula. Kodwa okanamhlanje sayimemeze lapha kuwe uba hey awukhe ubonakalise ukuba uyakhula ekukholweni ngokuya utshintsha. And le change mayibe evident, mayibe lutshintsho oluqaphelekayo, mayibe lutshintsho olubonakalayo uba usibone sibani siyambona uyatshintsha. Zingelani la picture yexoxo sithi utshintsho lwakho malucace uba uyatshintsha, and utshintsho lwakho malube intentional. Akulo tshintsho oluzokwenziwa umoya ngcwele. Bengicinga unomthana bangubani befakaza ngoYobi yami esithi uYobi noba wane kwamandla. Ndazicingela ke into xa i-too obvious ndikhe ndizame ukuyojonga elicala lengekho too obvious. Khani sithi lisisele kancinci ke. Ndicinga uYobi lo uba uYobi xa nicinga wancedwa nguThixo ukuze angamlahli uThixo. Ndifuna nicinge noNesari ubani phendule ndizoninika impendulo. Xa nicinga uYobi wancedwa nguThixo na? I-answer ithi no. Zange angene kwandawo uThixo. Ayikho indawo eBhayibhelini ethi uYobi wancedwa nguThixo. Ndicinga uba mna nomtha into kaYobi ifana nekatitshala onikeza umntana i-exam aze umntwana abhale i-test apase. Umntwana uncedwa yititshala ekubhaleni i-exam? Never. I-exam uyipasa ngemizamo yakho, asinothi uyipasa ngokutitshwa because naba bafeilitsha so betitshiwe. So eyona nto eninzi kwicala lokunyamezela i-pressures, it has to come from you. Mayisuke kuwe. So masingathembi uThixo xa uThixo ethembe thina. Uba niyayiphawula phaya kaloku la verse la text yonke uThixo pha wayethembe uYobi. Wade watsho kuSathane in a nutshell uba le ndoda le ndiyathemba noba ungayichimisa kangakanani ngeke nilahle. Kusho ukuthi sometimes bazalwane sike simthembe kakubi uThixo nento efamba yenziwa sithi. Xa uyobhala i-exam you don't trust your teacher. You trust the effort you have put in your studying and your discipline and your focus in what you are studying. So inkolo yakho ukutshintsha kwakho into eninzi yokutshintsha ayenziwa nguThixo, yenziwa nguwe intentionally, yenziwa nguwe yiba nenjongo yokutshintsha. Awukuceli kuThixo ukutshintsha. Ukukhula emoyeni akufani nokukhula enyameni. Ukukhula enyameni kuxhomeka kulelo xhomeka kuyo, andazi baxhomeke nini. Because kwabantu abadlayo kodwa abafutshane bangaka. Udla uncame. Noba ungajima ude uyumane uyozolula
ujinga kwesanto zokujima ushiye kumngaka qha. So physical growth is not up to you, but spiritual growth is up to you. Changing intentionally, deciding uyagqiba wena uba ngokwalento ndiyivileyo ke namhlanje zintoni ekufuneka ndizitshintshe ebomini bam wena. So uYobi pha yonke icredit awayifumanayo iya kuye yedwa hayi noThixo. Cha bengicima zophela ngiqhubeka into kaYobi qha ngake sime ngoYobi ndiyabona so sibe motivational speakers. uYobi ndifuna niyazi into yoba wabhuda ngomlomo wakhe ukwenzela uba nani xa niziva nibhuda nincwina pha. Qha into angazange ayenze kuthiwa zange agxeke uThixo. Ngaba xa ufunda uchapter 42 into eyenzekayo pha uYobi ubufuna ukuva indaba zikaYobi nembudane yakhe nembudane yefriends zakhe iqale kuchapter 3 beniphelisa kuchapter 2 ngabo. Uchapter 2 kulapho uYobi abuza na uThixo uba kutheni uThixo ungaveli into endingazalo. Kuba ngazalo izalo ngendingayiva lendiyivayo. Kulapho athethe lezi nefriends zakhe ke une dialogue. Uthetha kuphendula ifriend, athethe kuphendula ifriend, athethe kuphendula uThixo, athethe la nto kaYobi ine chapters ezininzi. So ndenzela ke if ungayofunda from chapter 3 angakunceda uchapter 3 ukwenzela uba wazi uba practically wenza njani uYobi uba emazweni akhe kodwa angamgxeki uThixo nangona ebhuda ukuze nawe ukhethe imbudane le yakho ungabhudi ude upasise uSathane. Sithi ke wena bonakalisa ukuba uyakhula ekukholweni ngokutshintsha. Suba ngulonondwayiza wangena unguya becawe. Tshintsha icawe awundawo yakucula nokuaffiliate. Icawe yindawo yokutshintsha ubona ngalo uyatshintsha. Vezani ke 18:3. Matthew 18 verse 3 kuthiwa phaya unless kuthiwa uYesu and he said I tell you the truth unless you change and become like little children you will never enter the kingdom of heaven. Andini yakhumbula ku Matthew 7 uthi uYesu asingabo bonke abantu inkosi abayongena ebona bamazulu. Uphinde uyacacisa ngokuYesu uba unless you change ube njengomntwana, which means into eqala afuna uYesu uqale kuyo xa umzalwane kukuba qale ube njengomntwana. And uyayicacisa lento ephaya emntwaneni. Uyayicacisa uba yinto lefuneka siyifumane phaya emntwaneni. Masiqhubeke abantu. Thank you very much for that one. Masiqhubekeni kweya verse 4 uthi so anyone who becomes as humble as this little child is the greatest in the kingdom of God. Now, uba uyabona phamcake uzama ukuthi uYesu awusoze utshintshe ungakhange uthobeke. Ukuze ukwazi ukutshintsha yeke uzitshena okubuyazi. Don't be wise in your own eyes. uPaulos xa egqiba ukubanekelwa nginansi yilight wevilizwi wathi ndenzeni na Nkosi, which means wazama ukuthi uPaulos everything I thought I know ceases to be the basis for my decisions or my actions. Andizukwenza izinto ngendlela ebenisenza ngayo ndenzeni Nkosi. And lo muntu athi ndenzeni Nkosi kumuntu ebehamba ecingela uba usebenzela uThixo ngokuchushisa amakholo kodwa ngokwafika kwi stand still apho athi ndizoqala indlela entsha ndenzeni, what must I do? That should be around Acts 9. Apha uPaulos ndenzeni nawe xa umzalwane, make sure that you humble yourself. Yonke into ubuyazi, begin to doubt it. Begin
qalisa ukungayikholelwa into ubuyithembile uba indlela yokuphila. Bonakala sibe kakhulu ukutshintsha. Now ndifuna ke itekisi yethu le oyena mkhulu kwabalawulwa nguThixo ngulowo ozithobayo abe njengomntwana. Umntwana okokuqala uinnocent, ingqondo yakhe ayinazi ideas. Nina nithi ngona ixelelwayo nibe nizixelela nani. Nide nitsho ngaphakathi uba uyabhuda kumshumayeli noba nitsho ngomlomo. Andizuyenza ke le. Ayikho ihumility le yomntwana. Umntwana uteachable, umntwana uyafundiseka because umntwana akananto aqine ngayo uba indlela yokuphila. Nawe xa ungumzalwane vumela uThixo akuqale phansi because wena uqale ungumntwana wayusonakala ngenxa yabantu ohleli nawo, ngenxa yendawo ohamba kuzo, ngenxa yezinto ezikwehleleyo. Ngoku xa ufika entsindisweni yithi Thixo ndiqale phansi ke ngoku. So ndifuna ke sijonge itext endizibiza ngoba kule sermon yam motivations or izinto ndifuna nje inqwaba yeverses ezixhasa into ethi fanele utshintshe wena. Suba ngusibhuzengana nje olibile kuhamba icawa. Suba ngubani? Ukhona usibhuzengana ngesizulu? Sli, ngali. Nina amazulu esiwathembileyo. Phofu nesezingolweni okhona amazulu. Mama kaSicishi, mama uhlabe. Nina igama likasibhuzengana esizulwini. Yima umuntu osizibungu usibhuzengana onyabileyo kuthiwa intoni ngesizulu? Isimuka nandwendwe. Ntoni? Isimuka nandwendwe. Sibuka nandwendwe. Simuka nandwendwe. Suba sisibuka nandwendwe lapho usibhuzengana ukhamisileyo lapha ecaweni. So anyone who becomes as humble, tshintsha mzalwane. Nehlulana ngusitshaba, usitshaba uyacula lapho tshintsha mzalwane, tshintsha ihambo lapho. Mthakeli, do you have anything to say? Yes, Tata. Yes. Hayi Tata, mandibulele undiphilisile ngoku kulaa ndawo bengingamcredit kakhulu umntu uYobi Tata. Uyandiphilisa ngokucaba because uchaphazela la ukusuka pha ku-chapter 3. If ufunda usuka ku-chapter 3, njengokusithi uyithethile imbudane, nyhani amashumayeli abayi pha sigqibela ngokumncoma konke pha eqaleni ukuya ku-2. Kungabi savakala pha ku-3 but xa uthi uyafunda phaya hayi kuthetheke enye into ngoYobi. So ndifunda andiphilisile ke ngotata uba noko ke masiyazi uba nyhani wakwayithetha into. Ya, uYobi, mchagele solo kubethe emlonyeni. Xa ufunda jongani ivesi babi pha ku-chapter 2 nani ningayijonga. Uyatsho pha uYobi ukuba ndibhudile into. Uthi ndithethe okwesidengo utsho kuThixo ke ngoku. It should be just before uThixo amrestore, I suppose. So ungapheli u-chapter 2 because if uphela ku-chapter 2 uzozigweba ube ngathi weak kakhulu wena. That's why ngithi undincedile ke mchagele uba kanti it was necessary. So u-chapter 3 uyakunceda akubonise the human side of Job. But ndiyathanda nje besitsho umchagela hamba uyofunda uba uYobi when he was at the weakest yintoni awayithethayo yintoni angazange ayithethe so that ungabhudi ngaphezulu kwakhe wena. Then masiya kwi-motivations for change, biblical motivations for change. Intshumayelo nganye endiyishumayelayo ndiye ndizamba ndibe nezinto ezithi iphe eBhayibhileni into ethi lento funeka yenziwe kuba sube ndisazi uba ndizoyi-enforcer loo nto apha ecaweni. If motivation yokuqala endibonisayo babefamba sitshintsha nyani uMateyu chapter 3. uMateyu sithi ke phaya kuMatthew chapter 3 verse 1 and 2 motivation by John.
imotivation yokuqala nguJohane, I mean. uJohane bani umuntu? nguYohane. uYohane naye uthi makutshintshwe. Uthi uYohane, but in those days John the Baptist came to the Judean wilderness and began preaching. Ufikile phaya uYohane washumayela. Kuthiwa imessage yakhe ibisithi ke kaloku ngaloo mihla kwafika uYohane umbhaptizi eshumayela entlango kwela kwaYuda, kuthiwa ke his message nakumyalezo wakhe. Next verse mntana. Okay. Repent of your sins and turn to God, for the kingdom of God is near. Repent uthetha uthini? Change your mind about sin and God and choose God. Change ingqondo le. Change, repent, esithi guqukani kuba ulawulo lukaThixo lusemnyango. Guqukani, tshintshani. So icawe into eyibekeleyo ibekelwe ukuba iqiniseke kuba abantu abakuyo bayatshintsha. Into izele ecaweni awuzanga kuzothandwa qha, uzotshintshwa apha. And xa sesikutshintsha sizokutshintsha ube yinto abangazuyifuna abantu bukade uvana nawo. Awunocawa eChristian family uphinde uvane nabo bonke abantu, kufuneka ugxothwe ngabo xa utshintsha. Lento bakucaba uzothi ucengwe uba phume emahedenini. Befama xa ngumzalwane amahedeni ngawo aphumayo kuwe. Because akhutyekiswa indlela yakho entsha. Njengo brother lapha obebikelwa umembulo. Akaye emembulweni utshintshile. Akanalo uvelwano olumenza regresse. Yabo xa sekulile lo muntu kanti kubeleka. Ndiyakhumbula umane usiwa ndikufunqule. Ndiyakhumbula xa uluthanda udlala edakeni wawuhlanjwa ndim uxela zonke ezo funeka ukuthi thank you very much kodwa anditshintshi andibuyele emva. So sithi guqukani. Intshumayelo yasecaweni ithi guqukani iqale kuYohane. Guqukani. So awungeni ebukumkanini bamaZulu ungaguqukanga. So lizothi ke musa ukuthi ukhulile kubucawa impela becaweni. Sucingela ubukhulile kuba uhamba icawa impela. Bonakalisa ukukhula ngokutshintsha. uYesu namaza watshoyo kuJohn 17 angisayikhumbula verse 14 uthi ndibanikezile izwi lakho ilizwe liyabazonda. I have given them your word and the world hates them because they do not belong to the world just as I do not belong to the world. Ilizwi lakho ndiligqithisile kubo ke lona ihlabathi libathiyile kuba bengengabo abehlabathi njengokuba nam ndingengowalo ihlabathi. So when you come to church fanele utshintshe ube something that they don't like because they don't like your Jesus. So the more utshintsha ufana noYesu, utshintsha ufana naloba mzondayo. So once you receive ilizwi tshintsha and so utshintshile bonke abahlobo bakho bazokuzonda. Family members zokuzonda. Wonke umuntu uzokuzonda kuba awuyiyo lento bayifunayo. Sithi ke that is a motivation by John. Masiye kwesibini motivation endibiza ngokuba se motivation by Jesus himself, uYesu. Sithi okokuqala sithetha ngezinto ezikhuthazayo uba lento ndiyishumayela lapha right. Sithi iyangqinelwa lento ndiyishumayelayo kuYohane. Okwesibili lento ndiyishumayelayo iyangqinelwa nguYesu. Uthi uYesu kuMatthew chapter 4:17.
ngicela senze u75 apha esiXhoseni. Matthew bani 4:17. Ndim ndoda lutshiselwayo. Nadala ngosana umntwana. Mama udala inhlele kakuthe kwelanga okanye uweza sondela kancinci. Uweza sondela kancinci mntana. Mama Malish. Nibe bujika nithi, nibe bujika. Oh, tshintshelanani. Gogo, awuchiswa lelanga. Sondela ngapha mama kaSicishe. Mama kaSicishe, sondela ngasephasejini. Uthi ata suku ugogelangeni. Hayi, gogo nokwayekela ingcono nokongo. Ndifuna nibe comfort. Sithi ke ngoku lento yokubafunana ishintshile ingqinwa ngubani ke ngoku nguYesu. From then on Jesus began to preach, repent of your sins and turn to God, for the kingdom of God is near. Uphinda lanto ibitsho inconsistent intshumayelo ithi tshintsha. Waqala oko uYesu kumemeza esithi guqukani, guqukani, kuba ubukumkani bamazulu busondele, kuba akungenwa ebukumkanini bamazulu ungatshintshanga. Awutshintshi ungakhange uthobeke njengomntwana. Kangangoba into endiyiphawuleyo apha ecaweni ndifuna nani niyiphawule. Sithanda uba ne-visitors apha ezihlala iintsuku ezimbini uba ningaphawula. Mhlawumbi ingahlali nolunye usuku, mhlawumbi iphuma kwayicawe sekunzima. Because apha ecaweni into esifocuse kuyo kukuba tshintsha, asifuni ukuba icawe e-religious. Icawe apho kufike kwenziwe into zecawe, kuculwe, kugidwe, kunikelwe, kuthandazwe, kuhanjwe. We have to advocate for change. We have to advocate for repentance. Because the repentance yiyo a sign yokuba kuzokwenzeka sanctification in your life. Because kaloku sanctification is a continuous change, progressive change. So xa kuthiwa uyangcwaliswa, ukungcwaliswa kukuya utshintsha, uya utshintshwa. Uthini ke noYesu, uYesu naye guqukani. Utheni uJohn? Nithule ntoni ngo? Utheni uJohn? Sithi ke iyangqinelwa lento yokuba maguqukwe, makutshintshwe. Ingqinelwa uYohane, ingqinelwa nguYesu. UYesu wangena emva kwa Yohane because uYohane wayezomemezela ukuza kwaYesu. That's why most yentshumayelo andifuni izimamele ubudenge bentshumayelo lapho. Engenanto yakwenza kwane change. Ovela uyibonela intshumayelo maprinsana uba ihambisana nale ngqondo yobuhedini straight le ntshumayelo le. I promote the same buhedini. Intshumayelo mawuyifune intshumayelo ekwenza utshintshe. And in a change shouldn't be just a general change. It should be a change into the likeness of Jesus. Asitshintshi sibe njengaye naye ubani, sine target. Yabona lo xono vele uthwe uya kwi-Olympic Games uyobaleka pha uvele ubaleka i-distance engatshongo mcake udlala ibhola engena goal post ungayidlala mgezana igame enjani kuthi umgezana bawudlala isoccer umasipala waseMount Olive udlala nomasipala waseFlagstaff kodwa azikho kwayipala lapho kuskorwa khona ukuzibona nje icawa uba yabona akho ka goal post kule cawa. Nale ntshumayelo ndiyayibona awuzusibona xa usikorile naxa ungaskoranga uyakhaba nje. Abanye ke abashumayeli benza show i-goal post bazitshintsha bazibeka kule ndawo ifunwa liRhamente. So sithi sinazi i-goal post apha. I-goal post kukufana noYesu. Asitshintshi nje uye uba ngumuntu olungileyo, utshintsha uyakuba ngumuntu ogodly, not good. Amen ngapha nangapha. Yazi into esindiyicaphula kakhulu intshumayelo kunebhiya. Yazi intshumayelo i-dangerous xa uve intshumayelo erongo kunebhiya. Because intshumayelo erongo ingakuhlalisa ecaweni ndiyongena esihogweni kanti ibhiya uyazazi nawe uburongo. Umuntu webhiya uzinqanda yena okanye anqande imirhuzuko lavuke yiyo ebetheke ematyeni. Kunokuhamba icawe erongo lapha. Utheni uYohane xa efika? Guqukani. Wafika uYesu wathini? Guqukani.
abashumayeli bangoku bathi akuhlala kunje. Your life will never be the same. Basheshe bahleka. uYohane kwayisho lonto basheshe bahleka lapha. uYohane kwayisho into kuzoba ngcono kusasa kunangoku. Utheni uYohane? Guqukana. Wathini uYesu? Guqukana. Masibone uPetros. Ungena apha naye uPetros. Ku-Acts 7:31. I mean Acts 2:37, if I'm not mistaken. Acts 2:37 and 38. Kuthiwa phaya Peter's words pierced their hearts. Ngokwashumayela uPawulos bahlabeke enhliziyweni. They said to him, okay, ndithi kuthwani nditheni mna? Nditheni mna? Umakhosi. Oh, ndithi ngokwashumayela thank you mdam. Ngokwashumayela uPetros kuthiwa ilizwi labahlaba. They said to him and other apostles, babuza, sikuvile uyashumayela ngosihlabekile. Brothers, what should we do? Senzeni? Uthini uPetros xa ephendula? Peter replied, each of you must repent. Utheke uPetros, guqukani nibhaptizwe nonke ngabanye egameni lika Yesu Kristu ukuze nixolelwe izono zenu namkelwe isipho somoya oyingcwele. uPetros uphinda lento ibichonga uYohane, lento ibichonga uYesu. Uyathi uPetros naye uthini? Guqukani. Akathi yamkelana uYesu. Akathi phakamisa isandla engathi ufunge eje enansikeni lapha ecourt. Njengosibani ndiyamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wami. Uphela sonwabe lapha. Emva koko sobhalwa ezincwadini uthatha ngobula ikhament and no one cares whether you are changing or not. Into ezoba khona sobona zophetha amalapha uthi uyi-intercessor lapha. Ngcwele, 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 ngcwele. Into elandelayo so hambe all night prayer nemithandazo wasentabeni lapha. Are you changing? Do you see le change? Uyakubona ukutshintsha kwakho, uyaguquka, uguqukile na? Are you progressively changing? Are you being sanctified? Are you daily becoming like Jesus? Ngaba ufana noYesu usuku nosuku. Veza amasele pha. Ndingabethi umuntu. Niyayikhumbula ingoma yamahedi nayicula kakho membulo. Xa sebephuza abantu bethi susamantshontsho. Aniyazi ngoma icule emasentini. Amasenti kaloku aqala ekuseni. Udlala imali. Niyalibona isele pha balithintsha kanjani? Pha phezulu liqala la into onesele. Lali ngamaqanda. Siya ngase right. Ngase right lintoni? Kuthiwa ngumbungu. Emva kwe-embryo lintoni? Li-third pole. Liyatshintsha isele pha. Wena ungamaqanda okoko ungamaqanda lapha ecaweni uyachifika. Nabazali bafuna bazigade around you kuba uliqande likhubeka okoko. Qanda ndini. Asube simindana nawe lapha siyaphila lapha. Sithi nali isele qala intoni isele? Liqande emva koko embryo emva koko third pole isabokolo. Kuyabonakala liyatshintsha isele lapha. Laphinda isele laguquka futhi la i-third pole lasisaboko lesinamanqina amabini isele litheni liyaguquka. Laphinda isele laguquka la i-third pole with 4 legs. Then isele ke ngoku kwatsho lalisele. Kusho ukuthi nathi kuyatsho kuba xa ethe kwabonakala ke ngoku Yesu siyofana naye kodwa okwangoku siyaguquka usuku nosuku ngoba sizecaweni. Sizova ukuba yeyiphi into esingekabi yiyo. Uyaguquka wena. Okanye useliqanda lapha, yhu ndikhubekile ndiyahamba kule cawe ndikhubela. Siqanda ndini? Shudi ngoku xa isithi umuntu uyahamba ecaweni ukhubekile vele umbuzo bakanti uyobaliqanda kude kube nini. Kuzo zonke ezicawe uhamba uqhofoka wena uyaqhofoka kokoko.
umxele batshintsha qanda, tshintsha qanda, at least khawukube yi-embryo. Andiyazi i-embryo ibe hluke ntoni eqandeni. It's a fertilized egg, or liqanda elinento. Kusho ukuthi singathi liqanda elingeniweyo. Nawe xa songenwe nguYesu utshintsha ke ngoku sikubona usisabokolo, at least kubona usafani. Okoko wena wawungxama uthumsela abantu xa unomsindo, xa ukhubekile uyagqashula ingathi une-tantrums, ingathi ngubhabhu liqanda lapha. Uba uke wakhutywa ngumuntu uyandashuza. Khona omnye umzalwane esasicinga uba sekhulile lapha ecaweni, but ke siyamxolela. Sicinga uba sekhulile lapha ecaweni. Wavele wakhubeka olile ezitoilet. Sathi siyambona emva kokuqhuba imoto yakhe uyaphuma uyahamba. Lo mzalwane sicinga uba semdala sezikhundleni kwayena. Kodwa ke ngoku inoba ingcono. Mhlambe noba yayi-test le alamini. Nalento imqumbisayo uqunjiswa kwakuyimini yamatalente, so sekuzovela izi-spreadsheet yebo. So ndivule la vesi ethi phaya kuthiwa uYesu kwakhona indoda eyayinetalente enye, khona namatalente amabini, khona amatalente amahlanu. Kuthiwa kwathini kwathiwani kulokane nonetalente eyi-1? Kwathiwa Vilandini or something. Kwathiwa Mkhonzindini okukhohlakeleyo. Ndavela qinisa loo ndawo. Khonzindini okukhohlakeleyo, ndeva ukuthi ulilele. Waphuma wathatha imoto wahamba, waphinda wabuya. Waphinda wabuya. Sisevana ngo umane endincoma ngokwayena. Uthi ndiyavuya tata ugqitha kwenti nami ndiyakubona uyavuya. Kuyatshisa apha ecaweni. Kuyatshisa apha. Icawe yindawo yokuprocessa. This is not a storeroom. Aso storeroom esilwa. We are not storing you up. Icawe kufanele uprocesswe kuyo, uprocesswe. This is a processing environment. Not a storehouse, store into le ndawo ugcinwa kuyo impahla. Ayo warehouse le. Apho kugcinwa khona amakhamente ayegcwala siyakusila lapho. Manje sikubona iPoloni ngo. iPoloni isuke nini? Into etshintsha ube iPoloni. Kanti zange okay ke itsho uyaziyo. Andikhathele ukuthi depend la. Enye ichicken iprocesswe. Idijike itshintshe xa sele ichicken iPoloni iyabonakala kuya ichicken. Kutheni wena ungathi uselihedeni pho ubuso bakho nempumulo yakho ngale hedeni ngathi uyagwada. Usagwada. Kuthiwa wathini uYohane xa efika eShumayela? Guqukani. Wafika uYesu wathini? Guqukani. Wafika uPetros wathini? Guqukani. Ndithi bathina abashumayeli bangoku kuyoba ngcono kusasa. Beza belila abantu bakhona guquka lapho yokufeba nokweba nokukhohlakala noma inhliziyo encane, unenhliziyo encane okoko, unenhliziyo enkukhu. Nabantu baxakuwe nangosecawa. Useneza tantrums, ubetha abantwana ngama-high enhloko, abantwana kubanenduma lapho. Ongathi ababethwa umzalwane. Sithi wafika wathini uPetros buyisani lights. Masiphinde siye ku 3:19. I think uPetros nalo ababi nonkosi. Acts 3:19. I think that should be Peter as well. Must confirm. Uyachinja. Uyachinja. Ozange uzogcinwa lapha. Asigcinanga abantu apha. Apha sibekelwe ukukuprocessa. Xa uthathwa bethe bakubuyisela kwezinye inyama, seyikuphika enye inyama because oyiPoloni ngoku. Utshintshiwe. Ngoyi. Now, ngubani lowa? Nanku Petros again. Now repent of your sins and turn to God so that your sins may be wiped away. Kutsho ukuthi izono zakho azicinywa xa ungaguqukanga. Noba ungathi uthi ndiyamamkela uYesu. Kodwa bawuguqukanga izono zakho zithe nta apha kuwe because usazenza kakade wena la.
Then masiye kubungqina besine. This is also confirmed or iyangqinwa lento yoba maguqukwe kuPawulos. uPawulos sekwizenzo 20 verse 21. Yabona umfundisi onigcine nje ecaweni nivuyela uba niyanigcwala. Yazi uba yi-warehouse awucawe leyo. Apha siyakuprocessa lapha. Sikufaka emlilweni. Nike nibone xa kusenziwa ii-popcorns. Azikho ezinye ii-popcorns evezitaka embizeni. Zidliwe zintaka. Sizokushisa. Uyazi ezinye ziphusha neso siciko siphume. So fanele apha ecaweni kube icawe otakayo umbono osileyo lapha. Takwa popcorns kuthiwe sakuhaga and ubuya Paula uba icawe izimisele ukuba process abantu noba ningamthanda kangakanani uhamba khona ngonemthandayo. Yabona pha ezingolweni ngonisalindile khona bazohamba pha. Bazohamba nangoku bakhwele emotweni mahala. Wakwayibona icawe yabantu abamnyama apha ekuhlaleni elanda abantu iphinde bagoduse ibaphe nerama badle xa bezogoduka. Kodwa noba ungabathanda kangako xa bengafuna ukuguquka bazohamba. Noba ungade ubancancise ube nebele lide uthi ngume abanike abantu balitsalwe mane benikana apha ncanca. Into abangayifuni abantu kukuprocesswa. Into abangayifuni abantu kukutshintsha. Bayakhubeka. Bayataka okwencatsha intoni incatsha esisulu nomntana. I-popcorns ezesingesi esixhosa ezesintu. Akho popcorns lapho uthetha uba utata wakho esazi popcorns. Thepha utata wakho xa ezoncatsha umbona wethi ndiyokwenza popcorns usigezela lapha. Nolwa intoni popcorn. Phofu mama wakho ngutitshala. Vuyi intoni incatsha ngesizulu. Lugcado yes. Siyakugcada lapha. Omnye umbona ke uthi ngokugcadwa apho ubona sophangaza eminyango. Tsiba uyowale. But ke at least omnye ke nokutsiba seyikhona indawo ebonakalayo bayiqhephukile pha. Ya bakhona abahamba noko ikhona indawo itshintshileyo bengasefani. Noba baya kulo ndawo bakuyo uzozula icawa uncame uba ngaba injongo yakho yokucawa asikuko ukuguquka. Uba injongo yakho yokucawa kuyophathwa kamnandi. Yabona ngokwezingolweni noba singabalanda ngebhanoyi. Bazohamba bonke aba bafuna uhlala beyinyama. Senza ibholona. Sokuzansisa sokucinezela sokupressa lapha. Sokupressa lapha. Amen ngapha. Ngapha. Kangaba abanye bade batsho xa behamba bathi hayi kona uthando lukhona. Kodwa ndiyahamba she. Ndiluvile uthando lwakhona kodwa ndiyahamba into ndiyakuthanda ukuthandwa but I don't love the processing part. Uthini uye uPetros pha uPawulos ndiqonono disakuma Yuda nakuma owenza 96 mntanami uthi I have heard uPawulos sekuyibeka kakuhle pha uthi I've heard one message for Jews and Greeks alike. Uthi ndibe ne message enye kubo bonke abantu. The necessity of repenting from sin and turning to God and having faith in Jesus. So uthi kumaJuda namaGreek inyilo befike nditsho guqukani. Necessity yokuguquka. Uthi kumaJuda nasezinhlangeni ndazingisa ukubalumkisa abantu ukuba baguqukele kuThixo beyivuma inkosi uYesu. So icawe yindawo yokuprocesswa. I-end product, it is the character of Christ. No Paulos uyatsho kwiGalatians 2:20 if I'm not mistaken. Uyayiphinda uPaulos uthi ndifana nomfazi odliwa inimba until Christ is formed in you. Iyo keke. Is it 19? Verse 19 lapha.
419 sorry nina nibhala iball pen bangabe belungisa ababe phone ne tablet Rabhan ndiyancokola yazi umuntu xa somprocessor ukhutywa na incongo le niyakhumbula umfundisi owagxothwe ebandleni omane sivakashela kuthiwa lo mfundisi wemane badlalisa ogogo ndoni qha ngempama abogogo bahleke nabo kumani bambona beyadlala xa sebefuna ukutaka ama popcorns cha ama popcorns anamandla wa endaba utake wona avela phusha isosipani kwayiyo etaka isosipani kwashiyeka ama popcorns bavele nomthaba bizi region wathi omangalayo kangaba sihleli kakuba apha umane lo mfundisi ethi uzosiqhwaba ngosibadala kangaka kuthiwa gogo usibanibani watsho nyani ewe tata watsho nyani uzoqaba ewe tata ngoba bekade bedlala besineka bonke tethi and upowerful la mfundisi ulungile kunami xa unomjonga besweni kodwa bamkhupha kanje kuthiwa xa ehamba baphakama ngwaphumayo kuthiwa besithina nene bathini bathi hamba ngelosi nogogo qha ngo ndiyavuya kuba wakhe icawe pha icawe yacawe besiyoyibona ngobe ndiye pha andivuyi ndifuna idrain kushiyekela imikhuhlane yodwa pha besiyijongile la cawe ingca ingaka iholo yakhona eyakhiwa nguye wafikile inxiwa lanto wafika wayilungisa ngoku ipaint iqhuqheke ukuzoma kule ndawo yeholo ineslab awayezokwakha ikhichi sanikela nathi apho isesesiyaslab wasishiyayo ngenxaba osisathane bacingela ukuba bangakwazi ukuphatha icawe ngokugxotha umuntu obaprocessayo hey xa siyepha kwakumnandi ngokuhlekwa pha ufriendly ke yena kunami babemthanda you daddy ebabizela izipika zakoMpumalanga koPulukwane koDurban yayisaziwa nje la cawe yayi online kwakusuka abantu abebhizana bayo attend inkonfa pha qha ezapopcorns namandla eziya hayi zayiphusha isosipani hayi yaphuma isosipani ngoku ibandla nalo besiye kulo lengakanani bebemenzele appreciation bamnika 160,000 I'm very happy wakhi holo ngokupha kulandawo ungamkhwaza umuntu okulacawe inabasisathana basile nami ndiyaqonda bazazifuna undiphushe ezizahambayo apha cha zaswela nje inxaso into abayenza baxhasana sebengaphandle because lo wefama undibhuqe futhi ndiyabazi lamadoda amathathu lamadoda ubani wazi nani hayi nobe nicinga kancinci aniwazi lamadoda mathathu lamadoda isithandweni somlilo phela bachisa mna into uThixo wandinceda ngayo because nani mhlawumbe nani ngabalandela abantu mhlawumbe andithanga nabalandela nani ngabalandela because nani bathanda ningafuna ukwehlukana nabo nawo ndasebenza nzima until wayayazi onto badasebenza nzima ningafuni nini nizithi yo mna ndathatha ixesha elide kubathanda abantu ngoku kuphinde kuthiwa mandohlukane nabo yindoda eyi-1 le mchakela andabo wesekhona umchakela wengabikho kakhulu yindoda eyi-1 le yaphuma yema phaa ngaphandle qha uThixo wandinceda uba mayibakhwaze seyengaphandle so ngoku ngikhumbula lo mama wesithi mna tata umfu ngeke ndihambe kwamna mna tata umfu mna uba ndenelise kandizuza kuwe mna tata umfu ndizokule umfu uphi ngoku gone ndichazwa ngulo wesibini ke ngumama ngokusekuhambe lo katata umfu then yena wedla ukuhlala abaphambi kwalo ethi usakhungula does ne positions zabo abantu uthi ke ngokulongo ngokusekuhambe lo katata umfu uthi you umama usibanibani adahambe besilindele kaloku thina ukuba kaloku bethe akazuhamba tata uzoveleze kuwena uvele wahamba ngo you abantu ngeke bathembeke uphi yena ngo naye sathi siyeva uthi hayi ndiyonqena ukuze ecaweni ngokuhayika uthi utaluqhameka engathi uyasokola xa emane balanda ukuvuna xa segeza ungatsho kanjani mama unansi kuba ndiyonqena ukucawa ngomane ndilandwa ndifuna uve ngicawe kulikufutshane kodwa ke awubhataliswa
So ndizama ukuthi mina uThixo wandinceda noko kwataka zona ipopcorns zange isospan bade ba inansi inoko yashiyana uba uyephi leso span ichayo kane ivele benemingxuma xopheke ngayo ihat yeah ayike andithethi ngalamfundisi andithethi ngalawo ndithetha ngam yeyiphi le noba ungayitshisa kangakanani ihlala iflat kakuhle ezishayinayo ezakwaba ANC bani AMC kwathi kanti ngu AMC but andiqondi manje ku AMC ncam inobuthi lo wabona uba ndiyiheart mabatoyito isebengaphandle aba because yebo bazondamage kakhulu into abeyenza ke imnandi xa wanceda bave bavane sebepa ubabone bekwi cruise benxima impahla ezimhlophe omama bakhona sebengaphandle at least azave zamanyana ngokwakhona umntakwethu zathi ngiyayibona leso spani senzani bavele bayipha iso spani iphushwa kanjani ezi popcorns should is a miracle sentshuba lo uthi unazika lapha isicuka siqini andithi ngasiciko ndatha leso spani mina inoma zagxuma zonke yayishukuma iso spani yayisukuma iso spani bayikhupha iso spani uyabona ngopha bezikhona ubani ngani ukuvezela ivideo yakhona indlela ebebevuya ngakhona i-secondary school nayo i-primary school ngocawo yakhona hey i-progress epha kaba lihalela the other time xa benenkomfa sike siye ngobuninzi sike siyombonisa uba sizamthanda qha ingathi singaxa seyipha iholo seyipha kufutshane and umuntu ngamnye aye ngemoto yakhe ehamba yedwa uwedwe emotweni yima kanti nicinga izimoto ezithengwa kangaka zezantoni ziya kanti nina anikwazi kubona ngapha ya ezimoto zingaka zenzele uba umuntu uzokhwela emotweni yedwa umpumi unemoto yakhe uprince unemoto yakhe ogeshe bawubethwa babengawazi udrive umuntu uhamba ngemoto yakhe yedwa sifuna xa zingena zipake ezinye ziyomeca kwala holo yalacawo and sonke xa sisuka apha sifota isithombe salatata sibhala we love you bishop sincamathele kwezimoto ingakumbe ezizopaka ngakula holo we love you bishop sifaka ubuso bakhe sibabonisa ukuthi njengoba bezi popcorns ezitakayo thina siyavuma ukuprocesswa bazalane kunzima ukuchiswa epanini and uyazi ba xa usoza ipopcorns eziright uhlala kwindawo eziright kudliwe wena kwicinema into lento icinema lento iyakudliwa wena pha and abantu banamabhongo uyazi abantu xa bedla ipopcorns bebukele imovie pha bayavuya uyadleka xa nokuthi ngoku uvele kufumaneke uba wena ulukhozo lombona phakathi kweza popcorns unqunqutha kabi nakuthumzela uyabonakala uba ube khona koneso spanini kodwa ayikhona anzange zodla mbona sithi tshintsha yeke uba ngumbona qhushumba mamalishi uqhushumbe because yabona ipopcorn xa seyiqhushumbile awubisacinga uba ibungulambona wena xa sekujongela useflethwa kwalambona straight waphinda uPetros uPaulos nangu uPaulos uthi oh my dear children I feel as if I'm going through labor pains for you again and they will continue until Christ is fully developed in your lives uthi bantwana bam endibathandayo ndiyaphinda ndiva inhlungu kwakhona ngenxa yenu kanye oku komfazi osikwa inimba ndophumla sakwakheka isimilo sika Kristu kuni uthi yophumlani uPaulos uthi I will continue preaching the message of repentance ndizosoloko ndilikhuthaza baguqukani ndizozo ndishumaza lentshumayelo the necessity of repentance until isimilo sika Kristu sakheke kuni kangaba uamplified uyibeka kakuhle uamplified babi unendawo ethi until it is permanently built in you uthi de isimilo sakheke kuni permanently ingathi usebenzisa amagama amabini ndaba ngubani bani no permanently so andeneliseke kuba completely and
permanently. Kusho ukuthi kufana uba uPaulos udila ne-metamorphosis yeli yasele. Uthi ndiyawuphumla la kuba isele lakhekile completely and permanently. Isele xa selilisele liphinde litshintshe libe liqanda. Kusho ukuthi we can get to the level yokuba xa ebuya uYesu sibe permanently and completely like Jesus. My little children, for whom I am again in the pains of labor until Christ is completely and permanently formed within you. So inchumayelo nenchumayelo nomtha mayibe inchumayelo eyakha uKristu. Mayibe inchumayelo eyakha uKristu whether uvaka mnandi or not. Mayibe inchumayelo eyakha uKristu kuwe. Luxanduva lomshumayeli nomshumayeli ukwakha uKristu. Isimilo sika Kristu in you. Sithi ke ngubani lo otsho lamazwi? uPaulos. So aphinda uPaulos futhi kuZenzo 26 verse 20. Uyaphinda uPaulos kuZenzo 26 verse 20. Uphinda kwayilento yokutshintsha. This necessity of changing. Uthi ndesuka ndababikela abaseDamasco kuqala nabaseYerusalem nakulo lonke ilizwe lakwaYuda nakuzo zonke inhlanga ukuba baguquke. Uthi wabaxelela eDamasco, wabaxelela phi? eJerusalem, wabaxelela eJudea, wabaxelela iGentiles zonke ukuba they must repent of their sins. Uzothi komnye umuntu uthatha umfundisi ukuhlela ukuthetha ngesono apha. Kaloku ukuthetha ngesono sithe izono zinhlobo ezintathu andithi. Sithe isono is the transgression of the law. Sathi isono sithe kukwenza into ubungafanelanga uyenza, kukungenzi into ubufana uyayenza, nokungafani noKristu. Lento ingafani noKristu kuwe sisono eso. Yilento ezi results zokonakala kwakho. So xa uze ecaweni tshintsha. Sekunecawe ngokuthiwa icawe ethile inamahedeni, icawe ethile kudliwa izono. Akho cawe kudliwa izono apha. Abantu abadla izono ngaba bangena ecaweni bengatshintshi. And apho kubikhona ezinye icawe zifocusa nje kwiliturgy. Kuba sizongena, sibaptizwe, sifumane izetifikethi, sidle umthendeleko, kufuna ukuthendeleka nje. Sibusisa abantwana. So most yecawe they focus on liturgy. But liturgy is not change. Uyakwazi umuntu udla umthendeleko ethakatha. Umuntu uyakwazi udla umthendeleko efeba, uyakwazi udla umthendeleko exexeza. So sithi icawe akuyondawo yeliturgy. Iliturgy yinto emayenziwe ngabantu abatshintshayo. Nike niphawula umthendeleko uthanda ukunqaba ecaweni andithi. Yanqani jonga banonakelela kangakanani. Xa ndibona isila ndizobe niphuza juice lapha. Anuzigeza nizodla amabhiskizi lapha nejuice nigeza. Ungahlala kanjani etafileni ungutata nabantwana abaxabanayo? Nabantwana ababhudla utywala ovula bagabhela utywala kule tafile. Andiphamba ukuhlala etafileni mchagele uqala uqiniseke ukuba zonke into zilungile. Itafile yokutya akuyotafile yakulungisa indaba. Masiqala silungisane then emva koko sihlala etafileni yenkosi. Into efuna utsalane nomqalabo ufuna amabhiskizi ecawa. Amen ngapha. Amen apha. Amen ngapha. Yu kanti siudlane nomthendeleko. Into efuna yijuice le. Funa vele ninike ibrand. Siwenze ngebrand ejise gqithi. Ngathi singayifaka futhi lo brand ibe nomlilo siyifaka nenanze pelepele. Kuzofuna sibe nenanze ke namaglass amabini abahlanu ekwenye kwecala ngenye kwecala zobakhetha abantu bayaba kulethu. Enye ichu ifakwe upelepele. Ikhari. Phoze kabona bawutshintshe mosifaze uteam le mhlamba. Ngenzeke izono zakho zophuma empumlo uteam. Change, are you changing? Then sigqithile ke ngoku kwi motivations for change. Then masiye number 3
siqale kwintoni kaloku kwi-text kwivesi esikhuthazayo apha uYesu ngeke ningene ebukumkani bamazulu ningathanga nitshintshe ngeke na ungene ecaweni kuphela uba nitshintshanga ngeke ningene ebukumkani bamazulu then safumana imotivations that one number 2 number 3 siya ke ngokwi-levels of change kwi-levels of change ndiyithanda into itsho nomtha indenze ndaqonda uba le nto ndiyishumayelayo izophendula some of the things but yayike yatshona ngabazalwane bonke nami ndake ndasho niyayiphawula into yokuba nimvile unomtha xa esithi xa kushunyayelwa into kunzima ungqina ngayo ungekegqithi kuyo phofu nivela nivana ukuva what was I hoping for nimvile unomtha xa esithi sometimes uba nzima ufakaza nangale meko ezi pressures because enye pressure ungacikoza apha ngathi yokushaya phansi but ifuna ukuze uyenze kakuhle lento uunderstand the levels of change xa utshintsha imigangatho yokutshintsha I mean ndandishilo ke apha kunda ndiyibize ngoba ngesingesi zi-levels of learning ndizisebenzisa ngokwe-educational psychology sasithe zeziphi levels cognitive level psychomotor level and affective domain or level kanti abatitshala batishayo zange niyifundi educational psychology yakudala okanye zange niyifundiswe le ndawo kuni ndiyiphinda pecawa ndayitshona ngeCovid nihlele emakhaya nidla amasi zange nikwazi ukuyiva nangoko ndifuna ngosizitsho isintu ke ngoku sithi imigangatho steps zokutshintsha kokuqala it is the change of mind ukutshintsha kwengqondo niyazi umuntu xa eguquka esithi ndehlukene namakhwenkwe sube selehlukene nawo noba sube sehlukene nawo apha engqondweni so into yakho yokutshintsha vele uyivuma apha engqondweni ukuba ndizawuba yiyo lento because if khange uyi-accept in your mind usoloku uzoyikela ngeke ndiyimele ayinamsebenzi noba khange uyimele kodwa awuke ube uyi-accepta in your mind i-change so sithi ke oqala kukutshintsha engqondweni utshintsha njani engqondweni ngokuba uve ulwazi fumana ulwazi lokuba kufanele ube njani make nezomzekelo ngabafana abaqhunywayo batshaya intsangu abafana batshaya intsangu xa ezotshaya intsangu umuntu uvela ayichaye ngolusuku lokuqala bemncenga okanye uqale ale xa ebhadleni uyala ngosuku lokuqala ale ngosuku lwesibini basalwa nengqondo qala uba intsangu ude wayirhalela ngengqondo noba awukayichayi sowutshintshile kodwa and the fact yokuba engqondweni yakho you have become positive to the smoking of intsangu ithetha uba ukwi-step sokuqala sokutshintsha that's why xa ungumzalwane xa ungumntwana ofuna ukuziphatha kakuhle awuyi ebantwini abazokutshintsha ingqondo because if they can change your mind they can change your life so ilevel yokuqala yokutshintsha yingqondo that's why i-change eyenzeka empilweni yomuntu yenzeka as a result of the functioning of 5 senses into eyenza umuntu atshintshe yinto ayibonayo uyabona abantu ababukela ipornography ndixela inyani umuntu obukela ipornography ngeke angadlwenguli umuntu obukela ipornography kunqabile uba angathi usisitaba because into eyenzekayo ipornography ilola ingqondo le ubuke watshintsha wasisifebe engqondweni ndikuxela inyani uzoba siso because seyiqalile change ukwenzeka so xa ungumzalwane you need to treasure your mind ingangcoli ingqondo yakho because lento ingqondo yakho iyiyo uzoba yiyo
khona ivesi ethi as the man thinketh so is he. Akutshongo uba so is she. Nowazana icingwe eBhayibhelini. Ndicela inyani uba ukhe walimala engqondweni uzoba yiyo lento uyiyo engqondweni. Uyabona umuntu ohlala nabazalwane azamamela intshumayelo abukele iivideos ecawe abukele i-lives zabantu abasindiswe ngangaguquki lo muntu because i-level yokuqala yokutshintsha ingqondo. That's why kufanele xa usecaweni yeke ukozela. Iyotshintsha kanjani ingqondo usozela? Abantu xa bencokola ngensangu betshaya insangu ucimele ungathi uyihalela. Uzoyihala kanjani into ongayiboniyo? Uzoyihala kanjani into ongeva? Uma ungavele uye nje qho apha bachaya khona insangu ufike ulale akho kwanto yokuchaphazela engqondweni yakho. So sithi ke ngoku kubalulekile uba xa kushunyayelwa mamela uba kuthiwani. Receive the information. That's why kuthiwa ukukholwa kuza ngokuva. Ukuva kuza ngezwi. uRomans 10 uthi Romans 10 how shall they believe to whom they never heard about? How shall they hear without someone telling them? How will they tell them if they are not sent? Is it Romans 10 verse bani? So sithi ke wena uhlelo sozela apha ecaweni into azoyenza usolo ukugidwa kwegqirha qa because ingqondo itshintshwa ngamazwi. Uyabona abantu abajolayo nangapha ecaweni uba bakhona usathana abanjalo bajoliswa into yoba bahlala nabantu abajolayo beva amazwi abantu abajolayo babona abantu abajolayo. So into egcwele engqondweni ngumjolo. Once into yagcwala ingqondo seyifikile kwi-level yokuqala ye-change. Kungenza nguhleli nathi apha sozisifebe apha engqondweni xa ukafumana inkwenkwe. Kungenza ubuzisifebe apha engqondweni xa ukafumana intombazana. Kungenza basoqala ukweba wena ulisela already qha soswele nje uyokhetha items ungayiswela izikhiya because bakuhalisele bakubonisa advantages zokweba. Sithi ke i-level yokuqala ye-change kuthiwa ke how can they call on him? Kuthiwa ke bangazibika njani kulo bangakholwayo kuye? Bengakholwa kanjani bengevanga? Bangeva njani kungekho mntu ushumayelayo? Next. Bangashumayela njani bengathunywanga? Kutsho ukuthi into eyenzekayo kubakho umuntu othunywayo aze lo muntu ashare imessage ashumayele. Kusho xa ungumzalwane onohlala nabantu abarongo ube sosithi uzoba right because izokwenzeka i-learning involuntarily. Niyazi abantu ababukela ipornography ababizi zifebe qa. Uba uyintombazana ufeba namakhwenkwe akhathala amakhwenkwe otry amantombazana. Athi ze try amantombazana athi hayi ngeke ndibhayi. Alale nabo bonke athi zakhathale uyezi nje napha yakhona. Uyolala nezinja because iyakulola ipornography ikunike ubucurious. Kukhona isona apha eBhayibhelini ekuthiwa xa sibizwa isensuality. Ntoni? Nike niva intshumayelo against isensuality. Isensuality yi-mindset efocusa kwi-gratification ye-physical pleasure. Once wafocusa kakhulu kwinto ye-physical pleasure, that's why ndidla ukuthi apha ecaweni andifuni niye kwinto nento zakhona i-marriage seminars ekuthiwa hambani uyonxibela amadodeni niwavezela amadusu ne-lingerie nayo yonke loo nto because loo nto iyi-sensuality. I-sensuality will always lead to isono. So ndithi ke ngokuni uba wena uzilola ngepornography uzilola ngokubukela abantu ababhema insangu nabantu abanxile butywala abangathi bonwabile loo nto izoze engqondweni you will never be better because sithi i-level yokuqala yokutshintsha whether uzotshintsha ube right okanye uzotshintsha ube wrong isengqondweni.
ubingqondo ayikavumi soze ube yilonto, and ingqondo iyakwazi ukuzivumela kuba wena uyi-expose to that environment. Ubingqondo yakho uyihlalise kulonto soze utshintshe. Yazi ezinye into azifuna umthandazo, zifuna qha usuke kule ndawo enestep sokuqala sokutshintsha. If yinto ongafuni kuba yiyo, suka kubantu abayilonto. Uba yinto ofuna ukuba yiyo, hlala nabantu abayilonto. Uba ufuna ukuyeka intsangu, suka kwabentsangu. Uba ufuna uba ngumzalwane, yiya kwabangabazalwane abazohlohla ingqondo yakho ngalento okufanele ube yiyo. That's why yonke imihla sizecaweni sizokushumayeza ngesimilo sika Kristu. Yonke imihla sikushumayeza ngesimilo sika Kristu. Sikufakela live streaming emalanga because siyazi ba lento ingena ezindlebeni zakho, lento ingena kwi senses zakho, iya engqondweni, iprocesswe, then it becomes the change that was advocated for. Uyabona lento yakho lokuthi ufuna ukuyeka ufebe uhlala nezifebe lapha. Lento yakho ukuthi ufuna ukuyeka uphuza uhlala nezinxila. Lento yakho ukuthi ufuna ukuyeka ukweba uhlala namasela. Lento uyibonayo nalento uyivayo ilento uzoba yiyo. Change your company. Change your friend. Put yourself in a conducive environment to be that which you want to be. Sanogeza la. Amen ngaba. Nangaba. Sithi level yokuqala ukushintsha kwantoni ke? The first level is the change of mind. Sibeka in a simpler terms, siyabayeka domain no don't sithi the change in the mind, ukuchintshwa kwengqondo. I-change yesibini, change of actions. Ileke besibiza ngoba phakathi psychology psychomotor level. Change of actions. Azitshintshi i-actions ingatshintshanga ingqondo. Uyazi lezo kwenzeka uba ingqondo yakho ayitshintshanga, uzomana uzitshintsha izenzo zakho kodwa uphinde ubuyele kweziya. Ipower enisi lapha head office. Uba i-head office ayizitshintshanga i-documents zapha, yonke into ezokwenzeka pha izantsi kwi-satellites izoba yile ese-head office. Mna ukuze ndisindiswe lula, ndasindiswa nje indlela elula, zange ndibe ndimane ndinqandwa esindisweni yami because mna ndasindiswa ne-friends ezinhlanu ndise-collegeini. Kodwa ukusindiswa kwami ndehlukana nazo 5 ezo friend ngosuku olunye, 5 of them. Ndayovana nomfo kaGunuza walelisisi ngokwandibhorayo because bayabhora abazalwane xa ingqondo yakho isagcwele ubuhedeni andithi. Kanti nengoma mos ndisaqhele uSeline Dion bani Lionel Rich amantombazana akudala oyivon Chaka bonomntana wemakoti yekela indaba zabantu. Kanti namamele ziphingoma ebhizana kuze emdaka nengabona isiphelo lomhlaba siyokhokhela unjalo nje usino ke kwanye umfazi omnyama nje bandibiza ngevila. Kanti uyazi bakwenza bakwa umathe kwakudala yile ungazinenye ingoma lapha ecaweni uhlela udla amagwinya yonke imihla xa sicula uhlavuza amagwinya wehla amafutha apha. Uyazi khona abantu apha ecaweni yanobona sizipaku nje khona kuyingoma ibhaliweyo pha basinekile. Uyangibona lo ingathi wayengekho active nakwa Satan. Wabhora no Satan uqobo lapha nje. Kusho nesihoko zange siluze kwantu sisidumbu nje esikhuni. Ndithi ke ukusindiswa kwami ndavele ndayazi engqondweni yami uba ndiyekile ukuhamba nabafana abayi5 ndiyohamba no Mr Gunuza. Hey incoko zikaba uGunuza aziyitsho kwalento ufuna ukuyiva. And umuntu kaGunuza kwicala lengoma wabezidlalela inansika ekuthiwa izikhove ezimnqini weca weziyoni ngo izikhove ezimnqini ukhona umuntu ozazi izikhove ezimnqini isikhalanga
mama bakhona uyazi uba within a week ndase ndizithanda izikhova ezimnqini within a week kuba intentionally ndivumele level yokuqala ndehlukena lamadoda ndiyaziva ndibhorekile ndiyaziva uba ingqondo yami ayiqhelanga ke le ndikuyo ngoku ndamamela izikhova ezimnqini ke ikhasethi lakhe lalemnyama qonda makosi yamakhosi ndiyafaza izikhova andinayo ingoma yekhova ezimnqini apha phezulu Ntombi zonke ubuntombi zonke Ntombi zonke fana ingoma esikhova ezimnqini lapho ndira ndimphiwe Marhawu uthando ngubani igama lakhe lipheleleyo elinye ngifuna igama elide ingathi iyateketisela hayi la magama kayateketisa nozikhumba isiteketiso kathando eso nozikhumba ndithi ke bazalwane xa ufuna ukutshintsha usithi uyasindiswa uzobhoreka kukuhamba nabazalwane uzodikwa iBhayibhile uzodikwa ngamaculo ecawe uzodikwa yiyo yonke into yazi uba yiphase leyo within a week uzoba right uyazi naxa utshintsha uba lihedeni uqala utshintshe engqondweni uqala ulihlale licuba xa uqala uthi uyalibhema likutsahe uthimle notywala xa uthi uyabuzama xa uqala ungena kwi-change of actions kuba nzima so sithi kodwa nyamezela nawe uzozibona uYesu sele sakheka kuwe yinyamezela abanye babhorekile nanje abanishumayele because abayazi into yokushumayela into abazokuhleba qha uba ngaye nenkuthuzo uyabona ngoba ndithetha ngala mfundisi wagxothwa bebemamele bethe ngakho kwamuntu ebewangathi uyozela wonke umuntu kubani ke lo qethe kubani so niyabona ngaliba kusekuncane kodwa at least kukhaphu yakhona because uyeza ecaweni at least noba uyabhoreka nami ndandibhoreka izikhova ezimnqini zikamntakakhunuza kodwa ngoku sendimamela ingoma zecawe zodwa so sithi ke i-change xa utshintsha uqale kushintsha ingqondo yodwa khani ndimamela apha uyazi thini umuntu ovele wazeqa isteps wavele wayoshintsha i-actions ingqondo engatshintshanga udangerous yile nhlobo ivele itshintshe ishumayele xa kuwintente seyiwile nayo nentombi uvele wagxuma okwala intombi kodwa sayivumile engqondweni xa sefika ekhaya yongeke bemane nipha nemali yamagwinya ngeke yembembe ncokola besidlala nje abashumayela yazi I was brainwashed ndibuyele kwesithandwa sami so you don't change your actions before you change your mind step number 1 repent yivume engqondweni uba yimpilo endizoyiphila le then bese luyiqalisa ke ngeactions kunzima kunjalo ubhoreke unjalo ungayiqhelanga unjalo uzobuka level 2 ulevel 3 i-change of character tshintsha kwesimilo sakheke ke ngwesimilo sikaKristu kuwe uziphawula uba sowuya lento uyihalela kwawena ngo sele inguwe who longs for it uyabona abantu nakudala babona abantu nalapha ecaweni befika amaprinsana bekhefuzela umbona uba hey ufakazana ngaphezulu kwabo kudala bekhona ngoba ivele yaqala nge-actions le khona omnye umfo wakwafika apha ecaweni niyamqonda wekhalisa ikeyboard kakhulu kuthiwa undosi la mfo kuyabonakala uba wayetshintshe ii-actions kakhulu because dandiye ndiphala uba xa sendishumayela uyozela into azoyenza uyagida apha ngaphambili khona nengoma yakhe yelanguage ezingayaziyo yayisithi yesiswahili say yeah wayicula yonke loo nto ndithe ndiyeva emva koko uthathe intombi ethile apha
kanti le ntombazana ayithathileyo xa ndisiva andithi siyamazi uba wengundosi kanti le ntombazana ayithathileyo ngumandosi wavela wabona uba ngeke ndiyayifuna wavela wazitshintsha yena xa edibana naye utata ucenga badibana naye ithi hayi ke nkosikazi yam laa into inkosikazi yakhe noma i-girlfriend kodwa engathi inkosikazi yakhe umacele bayethuka ke ngoku utata ucenga uba yibo kwenzeka kanjani uba ucele abe nomacele uthi hayi andingocele mna sisibongo sakuloo mama ndingumatsafa so ndithi hayibo ngaba xa efika ngoku apha esivakashele angona ndosi because ubumbize ndosi wenza incest ngutata matsafa so and into endiyiphawu leyo ziya isibethe kakhulu into yabantu abatshintsha ii-actions ingekatshintshi ingqondo because now uduthemba uba ndineqela labantu eliphaya umntu into ayenze engekabi convinced ngayo uzobuyela kule a-convinced ngayo so sithi ke ii-levels of change zintathu imigangatho izitebhisi onyathela kuzo xa utshintsha isitebhisi sokuqala kutshintsha ingqondo ithi ndiyavuma ndiyakhomitha kule nto nensindiso injalo awukwazi uvela usindiswe ngokuyeka amakhwenkwe nokuyeka amantombazana nokuyeka utywala idiscipline nje leyo ezophelelwa lixesha funa uqale kuqala yazi ingqondo yakho uba utywala into erongo abufunwa nguThixo intsangu into erongo ayifuna nguThixo ndiyiyeke apha engqondweni then emva koko ngoku uyoyiyeka kwii-actions kwizenzo utsho ubhoreke ube inyama uthi ngokubhorekileyo xa bekubizela pha wala ngengqondo then ngokuya ubuyeka utywala kutsho usho buphume kwakwi-system kuvele kutshintshe your character le nto ke ndiyichazayo uPawulose uzamile ukusivezela yona ku-Acts 26:20 uthi ndishumayele eDamascus eJerusalem eJudea nakuzo zonke indawo uba mabathini they should repent that is change their mind and turn to God and prove that they have changed by the things they do uthi uPawulose ndifuna bathini batshintshe ingqondo beze kuThixo babe sebebonakalisa kaloku awunosixelela ubutshintshile engqondweni ubunamadikazi lapho masibone izenzo ngoku ungathi hayi you can't judge the book by its cover hey masiyibone necover le masibone ngezenzo uba utshintshile and bazalwane ukumaintaina a changed life is a serious challenge because awulingwa ngento ongatshintshanga kuyo isilingo sizokususa kulento eright and ukuhlala kwindawo eright kunzima kakhulu kufana ukuhlala phezulu ukumaintaina iheight yaphezulu kukhinde ezokuqhuzulayo kunzima kakhulu kunento ezikuphakamisayo so sithi ke i-levels of change zintathu abantu ke ndiphawule nalapha esishumini e-Christian family abantu abaninzi apha isishumi sebesamkele ngengqondo kwezinye icawe isishumi siyalandela abefundisi babila amagwebu hayi mna nalixesha lalo lapha ecaweni because andinayo umuntu onjalo kutsho ukuthi bayivume ngengqondo lento abazalwane balapha ecaweni uba I have changed ndingumuntu obhatala isishumi then emva koko ke ngokuqalisa usikhuphe then emva koko ngokuyisikhupha uva kakubi xa ungasikhuphanga which means sekutshintshe intoni ke ngoku apho i-character yakho so nebhabhalaza yayo lento so siva isithukuthezi niyakhumbula umama uBhakha wake wayonkqonkqoza egeyithini emishini ecimba ngolwesithathu wadibana nathi xa siphuma siye TO kanti kungolwesibini ilapha kuye lento khonza uthi hayibo ndicimba ngolwesithathu sithi hayi hamba goduka mama kungolwesibini wena ubake kwathiwa akukonzo indlela ojayiva ngayo khona ngugogo bakulanda phansi abantwana amathambo esala akukhonza saphuma ndiphakamisani
So ufuna izitulo ezithambileyo nje unkunquka mhla kuthiwa kukhonzwa wena udansa wena. Abantu bezitulo ezimnyama indlela ojayiva ngayo ngathi wase-Afrika utshona phansi ushaya izinyokanyoka xa kuthiwa kukhonzwa wena. Kodwa xa sele ikungenile lento yokukhonza kuba sisithukuthezi ke beva abazalwane xa iphele kwangoku i-live streaming befune yesibini ngenxa yoba lento sele iyi-character sebe ku-level number 3 wesimo sekusisimilo sakhe lento ka-live streaming. Nike nimbona umuntu xa ebukela ii-soapies xa ubukela uGenerations okokuqala uyabhoreka ubukela okwesibini ubhoreka okwesithathu soqala nokwazi ii-characters and indlela abayivala ngayo isoapie bayivala ngendlela einterestayo ube bezodubula kade adubule kuvalwe samkhombile benzela uba uyojonga uba udutyulwe wena ngamanye amaxesha bavele ukuvezela enye kanti liphupha kodwa uyibona kwi-episode elandelayo uba hayi bephupha. So xa sele badevelop i-character xa usaqala uyadikeka kakhulu uyabhoreka awuva nesingesi awuva kwanto kodwa ndake ndabukela ugogo omdala ongafundanga wale elalini ngela xesha kwakusekho uSibusiso khona intombazana kaSibusiso kwathiwa ngusibani lo mntana endele kuNdlozi ngothiwa nguba Thobeka uLulama ngubani uLumka wakhona uLumka. So uLumka ngathi wethinjwe ngumuntu othile oyela uChaba ise story leno yijo oyelutshaba lokayise lo mama uthi yayi siyayithemba inkosi izomnceda kutsho ugogo ungqale yayithandazela lanto seyithe yayi-reality. Uba ufuna ukumazi uba ngumama umbani ndikaxelela eTVini uthinjiwe ide yayi-reality because kudala ibukela lento i-character yakhe yakhekile kuye uthi siyamthemba uThixo uyomnceda lo mntana akhululeke pha and kungenzeka serious ngumama katata umfundisi othile walapha ecaweni yethu siyayithemba inkosi akho nto ndayanhlekisa njengaleyo uba kanti into xa uzinikele kuyo ide ibe inyaniso kanje kangangoba abantu abaninzi nangoku uSibusiso uba ungabaxelela igama lakhe loba ngumenzi ngubani abamfuna umenzi bafuna uSibusiso stay naxa bedibene naye uba ungathi ndibone umenzi abanandaba naloo nto kodwa ndibone uSibusiso uphi. So which means into ibukelayo ingqondo yakho i-powerful imaginisha idibe real. Anti umzekelo ngoku abantu xa bedutyulwe eTVini siyazi uba abadutyulwa nyani alo gazi eliya kodwa uyakwazi uba uyike nyani khona ngokuyaziyo. So nina niyayi-undermine i-power of the mind. If you can change in your mind, truly change, your actions will follow and your character will follow. You can't change your character without changing your mind. You can't change your actions without changing your mind. So level number 1 is very critical. Then masiye kuyokugqibela into i-areas of change. Zeziphi ezindawo mawutshintshe kuzo? Hallelujah ngaba. Hallelujah ngaba. Hallelujah ngaba. Number 1, change in your speech. Awunothi ngumzalwane lapho manje usithi yeyitha how's it? Change indlela uthetha ngayo. Change your speech. I mean sorry man, change your thoughts. Hey. Seniyayazi ba zizoba inhlanu izinto andithi nonditsholo kwanina. Dala ndiyishumayela lento. Kwa teaching kuthiwa integration, internal integration. Andithi babi? Andithi sino? Niyayenza integration kwa grade 4. All right. I-internal integration le. Sithi xa utshintsha change your thoughts nizotsho ke vesilandelelana. Number 1, tshintsha indlela into ozicingayo. Ukuze utshintshe i-thoughts makutshintshe i-sources of your thoughts. That is makutshintshe into ozibonayo, into ozivayo, into ozitastayo, into ozitouchayo nento ozimelayo. Awunothi utshaya intsangu soloku uyohlala ecawa abantu ababhema intsangu. So you have to change the environment so that you can change your thoughts. Kodwa ke sithi change your thoughts, your speech, your actions, your intentions, your reactions.
motives, intentions, motives, yeah. Number one, zintoni mazishintshe kuqala. Masifake ye-6. Uba siyeqile le ye-6 azushintsha zonke izinto. Masithi kuqala change your environment. Yeah. Uyabona uba ngaba uthi ufuna ukuye kutywala kodwa manje uvakashele ebharini. Ngeke uyiyeke into oyicingayo. So change the environment. Chintsha into environment ke. Chintsha indawo okuyo. I-environment ke would include abantu ohlala nabo nendawo ohlala kuyo and all that. Asithi lahla ifamily. Kodwa bakhona abantu ohlala nabo by default, uhlala nabo ngenkana, emsebenzini unyanzela bahlala nabo, ekhaya unyanzela bahlala nabo. Kodwa ungatshintsha uba ungazi into zabo ungathatha kuba zibaleki. Change your environment. Njengoba secaweni ngoku. Akufani naxa ubusebholeni. Akufani naxa uphayilalini. Uyitshintshile environment. Uze kwindawo engakutshintsha ube yile nto right. Number 2. Change your thoughts. Chintsha ingcinga zakho. Number 3. Change your speech. Into oyicingayo mayingqinela le nto uyithethayo. Thetha njengomzalwane ngoku. Kunjani siyaphila inkosi ingcinile unjani wena? Ndiyaphila. Your speech. Number 4. Chintsha. Hayi noma nibeke iphansi liqhela usho ngayo. Change your intentions. Intentions, the motives, The motives. Change your intentions. Uyazi uba kungenzeka ubulisa intombi apha ecaweni kanti uyincwasile. Xa kuthiwa change your intentions, kuthetha uba tshintsha ngaphakathi kule ndawo singayiboniyo. Don't be pretentious. Sukwenza okulungileyo ngenjongo ezingalunganga. Because kuthiwa abaFarisi babeza benxibe ntoni isikhumba segusha. Kodwa ngaphakathi bezingcuka eziqwengayo. So xa sithi change your intentions, sithi lento uyiyo ngaphandle yiba yiyo nangaphakathi and injongo zokwenza okuhle mazibenhle. Number 4. Change your actions. Number 5, tshintsha izenzo zakho. Number 6, change your reactions. Uyazi abazalwana abaninzi bayakwazi ukutshintsha actions. Kodwa akho nto inzima njengokutshintsha reaction lo. Uyazi uba ungahlala apha ngothanda nakamsindo uThixo wandinceda abazalwane kumsindo endinawo ngenxa yoba akakabikho umuntu okwenza ube nomsindo. Afike nje umuntu athi ashumayele endezisini avela kuthumsele emlonyeni. Yundi i-makeup yam. I-reaction is more powerful than i-actions. Ambojonga kuYobhi. Anti uYobhi kuthiwa wesoyika uThixo. Eziphethe kakuhle esuka kwinto erongo wathi uSathane make simenze into azo-reacta kuyo. Sike sibone uba obuhle bakhe uzoqhubeka emhlena xa kwenzeke lento. Nqwana entombazana ethi andijoli kuba ungezi bafana. Kodwa ngoxa sekufuneka ungajoli as a reaction to umfana othi jola. Intombazana lokho ayijoli ubisanda uzala. Inokibele. Abafana xa besondela kuwe bafika bavubisi. Mhla woma mabele uyambona ubuyele bufebeni bakhe. So xa sithatha nge-reaction sithi kukwenza ukumaintaina i-change ngokuseka into ekuchallengeayo. Umzekelo umfana ndimthanda kakhulu eBhayibhelini uYosefu. uYosefu uzimisela uba ndizulala nowesifazane. Kwavele kwafika owesifazane othi lala nami. I-reaction kaYosefu yathini andizulala nawe. Sometimes ungenzeka ubuphuza utywala lapha nimane ihlanganiselana ngemali xa nizophuza utywala naxa nizothenga insangu. Uvele uthi usosindiswa bavele bathi izobhema mahala. Izophuza mahala. That's why you have to change even in a reaction. So, a reaction is very powerful.
That is because sisimo esikubuyisela kwisimo esidala. Okanye ngwenze banguthi awujoli uba wakade umbi unamaqhakuva. Ngokumhle ngokugwaqa ngo. Siyakubona uhlala ukufeba ngokwena. Omnye yabona xa semakhaya unukunansika unukubulongwe. Xa sase university ngofika sofaka eKhalamine. Kwa wena uphatha ipeso uyiphatha kanje. UneKhalamine ngoku ikugezile iuniversity ngo. I-actions azifani ne-reactions. Awusoze emchagela uzazi uba unomsindo omngakanani. Kungekabikho umuntu okufaka emsindweni. Khona enye indoda apha ecaweni ezake sayifonela ingalili ngoba kusakho emthatha. Ngoku sinonkosi ke ngosithi aziba lo muntu ubethi wena. Akwazi nokuthetha. Kanti ukhubekile. Ukhutywe ngulomuntu usileyo ke nathi wesikhubile. But zazi desilile thina. So ndizama ukuthi ngeke uzazi into yiyo until kwenzeke into ethile. Uyazi apha ecaweni kwabantu esibazi belungile kodwa abafazi babo bayabazi kuba yo tata usibani bana bamasi. Ikhona indoda ebethu umfazi apha ngoyigwaqe nempumulo namaqhakuva. Umfazi uhlele kakubi apha xa kusecaweni because kaloku thina akukho nto kufuneka react kuyo. Omamuna kanti kuthiwa bakhohlakele omamu amanesi. Kuthiwa khona ikhohlakele njengenesi. And kuthiwa inesi xa imphethe kakubi umuntu wako wena ungafiki uyikhubekise because kuyoba nzima kakhulu. So noba uyifika imqhoba ngempama uthi hayi ungavathi kakhulu ndiyacela usho besoyinika i100 because njengoba ibikade imqhobe ngempama iyombetha ngeplate emalanga yeglass. Hayi kusho abantu ndicingela uba ke mina mama unanse udali ngabantu abayabeyela imali ba. Akhona amanesi endike ndive mina esithi umuntu ndiphiliswe kwa indlela andiphethe ngayo. Umuntu azive ngcono ngenxa yendlela aphethwe ngayo yinesi, ngenxa yendlela aphethwe ngayo ngugqirha because omnye umuntu uyakwazi uba ngugqirha kuba wene ability not because wayene interest ebugqirheni. Netitshalakazi ezitshintsha kavehla le staff room. Kungenza ba wena utisha kakuhle xa bengakukhubekisanga kodwa xa sebekukhubekisile kufuneka utishe kakuhle as a reaction. So ndifuna niqaphele ukuthi akonto inzima njenge reaction. Ungenza ba nomnye umuntu akwazi uyijoyina lecawe ngoba usemandi simnika ama biscuits. Mhla samphatha kakubiwa ngeke andenziwa kanje ke mina. So i-reaction yi-action after the stimulus. How do you act kwakuba kwenzeke into kuwe? Uthi uYobi uSathane ngoYobi. uYobi uyakuthanda Thixo. Kodwa make simbone uba xa elahlekelwe izinto how will his reaction be? Ndithi kuni nonke ke CFA. Change your environment, your thoughts, your speech, your motives, your actions and reactions. Kungenzeka uba wena uthula ibutho kuba singakukhubekisi. You don't love us with reaction, you just love us with actions. Kungenzeka uba wena soyibhalile ileta nangoyihle pha ku laptop. Sekusheke nje usend. Pastor in the church. Ngicela ukuphuma. Ngaba into edla ungicaphukisa kakhulu lento umuntu athi bekumnandi kuba nani. Ningabe nibhalela into xa ni resign mina. Resign ushumke. Hayi kumnandi kuba nani nawuhlala nisenhliziyweni yami sikhuphe lapha. Unless ungasixelela uba ukhuli, ungahlala ecaweni ongakhuliyo kuyo noba iChristian family. Tata umfundisi ndime ndawonye apha. Ingathi singabafundi bakaYohane abangazange bazi noba ukhona umoya ingcwele. Niyakhumbula xa kubuza uba namamkela umoya ingcwele nakholwayo nje bathini bona zange sive nokuva xa ubona uba kule cawe andifundiswa nto apha andifundiswa character kaKristu apha qha ndenziwa isurvivor. Zikhona isermons zokuyibona uba ayovangeli le yisurvival le ndishinyayezwa apha. That's why ndithe nathi masigqithe kuYobi ngondiyalibona uba so sibe survivors. Wonke umuntu eze lapho uzothuthuzelwa lapha. Andingopastor Nontothuzelo. Amen ngapha nangapha ndigqibela ushumayela lawo namhlanje. Ndithe khawubonakalisa ukukhula
ngokutshintsha. Because noba ungathi ndikhulile na 5 years lapha eChristian family, but if there's no change, ayikho into yenzayo. Ndike ndabuza uHani ngenye imini uba le nto angathi atshintshe wenziwa ngulo sisi wakhe yena. Uma niqhithana naye uyabona ngeke atshintshe la sisi Jonga. Jonga. Hayi ungamvezi kwedini. Jongani. Usisi kaHani. Ubheke phansi ngondedana. Ndiyabuza niyatyhafisana bamane bethatha bobathathu phana ngomani bakwaqula. Boyi 3 nalo sisi ungapha. Zimane zithethe ezizontathu. Into baziyaxelelana kodwa batshintsha mbhemi. Anti niyaxelelana lonto. Ngithulele tsho enhloko ukuthi ewe. Eyawuthi hayi asitsho lonto thina sithi asitshintshe. So ndithi kuni into yokuhamba icawe ayizunceda. Ukutshintsha only the environment akuzunceda kha uthi utshintshe ingqondo le. Akho nto imbi njengokuchabalala komuntu eyazi inyaniso man. Cela siphakame niyayikhumbula ingoma eyayiculwa kudala? Hayi yayiculwa nganansi ikhwaya. Hayi ukuba buhlungu bokungene siwokweni ilizwi likaThixo ulivile. Oh hayi Ukuba buhlungu bokungene siwokweni ilizwi likaThixo ulivile. akukho konwaba khona zinhlungu nenhlupheko yabona mama ke lento bangasabanisela ngisande school imbi lovela uzalwe ngumzali kaGavini man ehlise kungcono akuthatha umzali nobuliyedeni akushiye kule ndawo yengo umungu umdala kangaka nasesikolweni usho ukuphuza utywala wena lapha sasifuna ku-SCO wezingoma hayi ukuba buhlungu bokungene siwokweni ilizwi likaThixo ulivile. Hayi ukuba buhlungu bokungene siwokweni ilizwi likaThixo ulivile. akukho Akukho konwaba khona zinhlungu nenhlupheko. Akukho konwaba khona ndilibele laa ndawo yesibili. obungcungcuthela mabrisana zani ifikelele kule ndawo kule vesi Hayi bo, ndayazi. akukho konwaba khona Zinhlungu imani nenhlupheko. le nto yoba umntu siyiphindaphinde ingoma yesixhosa ixesha elingaka alibele kuvala umlomo njengempumlo ibingavala imilomo seyishuma kunempumlo ngoku uzothi umntu xa ilibhida nani ndicinga uba soyazelaphi akukho konwaba khona zintlungu nenhlupheko Akukho konwaba khona utheka. atsho kukufa nokuncithela Yeah. zaniye e-SCO nanisenza neziyunivesithi alright masiyekeni ke intetho yami ke bazalwane le ngoma bengingafuni siyicule qha bendifuna ukuthi akho nto yimbi njengokuya esiwogweni inyani suyazi qha wohlulwe ukutshintsha tshintsha ingqondo akho nto yimbi njengomuntu othi yo ndiyamva umfundisi unyanisile kodwa ungade uyivume lenyaniso because ubungajonga lento ndiyitshoyo nento etshoza ifriends zakho lento yokuza kuYesu
iyona ezokuphatha right. So ukuze ecaweni kodwa ungaduyitshintsha ingqondo yakho ingxaki leyo, because ufuna kubonakala uba uyakhula by changing. Cela sifalamele into ezoyithandazela namhlanje kuba uThixo asincede singabe ngabevi bezwi, sibe ngabenzi balo. Ukwenza izwi ke kukulivuma ngengqondo, silivume ngezenzo, silivume ngesimilo. Namhlanje ndifuna ukuthandaza nabantu abathi Thixo, I'm going to change, and ukutshintsho lwam ndizolumonitarisha ukuba after every sermon I should change to be that which I said amen to. Ezinto okudala usithi amen kuzo uba zizo intentionally ngosokude kakhulu. Bufuna nthandaza nawe uphama isandla sakho utshintshe. Thixo wethu namandla sakwe namhlanje. We are so sorry that we've heard a lot than what we have obeyed. Kuninzi esikuvileyo kunesikuthobeleyo. Kodwa kusukela namhlanje singa yonke into esiyivileyo ingaprocesseka engqondweni yethu itshintshe ibe zizenzo zethu. Izenzo zethu zitshintshe zibe sisimilo sethu, esisisimilo esitsha sika Kristu. Dingakulo lonke ilungu lase Christian family, naye wonke umuntu ophulaphula intshumayelo zethu, isimilo sika Kristu singakheka kuye. Thixo wethu namandla, I pray that we intentionally make sure that the character of Christ is completely and permanently achieved in our lives. Masiye sitshintsha abantu bonke abacaphukela wena basonyanye nathi, nabo bonke abantu abathanda wena sibe livumba elimnandi kuwe ngobomi esibuphilayo, sibugqibe engqondweni, sabenza ngezenzo, sabuphila ngempilo zethu. May our lives be an example for other believers in Jesus' name. Amen.